Diolch yn iweddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tir dim plid, tywalt ysbryd arno fe, ni gofyn hyn oll trwy enw a ceddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos o plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Dewch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 203. Iesu ti yw ffynon bywyd, bywyd dedwydd i barhau. 203, gwn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r Efengyl nôl Matthew, drydydd benod ar 10, penod 13 ac yn dechrau darllen yn adnod 47. Matthew 13, adnod 47. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i rwyd a fwriwyd yn y môr ac y gasglodd o bob rhyw beth, yr hon wedi'i llenwi, a ddygasant i'r lan ac esteddasant ac y gasglasant yr rhai da mewn llestri ac a fwriasant allan yr rhai drwg. Felly y bydd yn niwedd y byd, yr angylion a ant allan ac a ddidolant yr rhai drwg o blith yr rhai cyfio, ac a'i bwriant hwyr ffwrn dan. Yno bydd wylofain a rhincian danedd. Iesu ddwedodd wrthynt, a ddarfu chwi ddeall hyn oll. Chwythau ddwedasant wrtho, do arglwydd. A dywedodd yntau wrthynt, am hynny, pob ysgrifennydd wedi ei ddysgu i deyrnas nefoedd, sydd debyg i ddyn o berchen tŷ, yr hwn sydd yn dwy'n allan o'i drysor bethau newydd a hedd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti wnaeth eto, Dduw, am y fraint o gael dod i'th di ar dy ddydd ac yn diolch am bob un cyfle i droi at ti ac yn gweddio nawr y byddi di yn trigarhau wrth i ni ddod ata ti trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, fel dy blant, fel rhai sydd wedi golchi a'i maddau yn llwyr, ac felly o Dduw i ni yn dod gyda'n mawl a'n deisyfiadau o'th flaen. Yn gofyn i ti o'r newydd i drigarhau wrthym i adael i ni deimlo ac i wybod dy fod yma gyda ni. O Dduw wrth i'r byd efallai pwyntio bys ato ni,
wrth i'r eglwys hyd yn oed bwyntio bys ato ni ac yn ein hatgoffa ni o'n diffyg effaith ar gymdeithas wrth i ni weld y niferoedd mor fychan ac wrth i ni weld anghrediniaeth yn cynyddu, wrth i ni weld bydolrwydd yn rhemp ac o Dduw y tywyllwch yn mynd dywyllach ac o Dduw i ni yn ymwybodol o hyn ac yn gwybod o Dduw beth yw ein gwendid ni fel dy blant yn dadel di lawr dro ar ôl tro. Ond o Dduw, i ni yn diolch yn bod yn gallu dod i'th di gyda'r fath hyder, a'r fath gadernid yn gwybod yr wyt ti'n Dduw y cyfamod, yr wyt ti'n Dduw sydd yn holl alluog. Y mae pob peth yn dy ddwylaw di, ac yr wyt ti yn gallu gwneud yr hyn yr wyt ti yn ei ddymuno. Ac felly o Dduw i ni yn galw arno ti i fadde ni yn anghrediniaeth ni anhofnau ni o dro i dro. Madde ni o Dduw ein bod yn gallu digaloni ac yn meddwl beth fydd y dyfodol. O Dduw, gad i ni i gael cyffyrddiad o'r nef hyd yn oed yn yr oedfa hon. Byddwn ni yma sydd yn yr adeilad yn teimlo y dy bresenoldeb, ond hefyd y rhai sydd yn ymuno. Y bydd na rhyw ymwybyddiaeth, fod yr arglwydd gyda ni, dy fod ti yma yn bresennol, dy fod y ysbryd i ar waith yn ein plith. Y bydde di yn ein gwneud ni ar hyn y dylsen ni fod. Ac hefyd o Dduw y bydd ysbryd i ar waith yn dwy'n eneidiau colledig at y ti dy hun. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma, helpa ni fod yn ffyddlon, helpa ni o Dduw i wneud yr hyn yr wyt ti am i ni ei wneud, yn y ffordd yr wyt ti am i ni ei wneud. Ond o Dduw i ni'n gwybod, dim ond ti sy'n gallu ychwanegu'r fendith, dim ond ti sy'n gallu dod â phobl o'i tywyllwch i oleini yr efengil. Ac felly o Dduw i ni'n gofyn i ti i weithio yn rymus unwaith eto yn y dyddiau yma. Y cawn weld o Dduw, hyd yn oed o wlad hon, sy'n wedi profi cymaint dros y canrifoedd, ac eto wedi hen droi cefn. Ond y bydde di maddau ni o Dduw, ac y bydde di yn trigarhau, ac y bydde di yn dychwelyd i'n plith. I ni yn gofyn i ti'n erthu ni, fel dy blant, i fod yr hyn dylsyn i fod heddi, ac yna yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau ni, helpa ni sefyll. Byddwn ni yn byw fel rhai sydd yn peri fod na oleini yn llywyrchu, trwy ein bywydau ni, y bydd yna y rhai fydd yn dod ac yn gofyn am y gobau sydd yno. Mae'n gofyn pam y gwahaniaeth. Ac o Dduw, y bydd na ryw argyhoeddiad wrth iddyn deimlo effaith yr halen yn y ddaear. O Dduw, y bydd yna rhai yn dod i ofyn am ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, rhôn erthyn ni fod, yr hyn dylsyn ni fod. Helpa ni fyw mewn ffordd na fyddwn ni'n cyfaddawdi a phethau'r byd. Helpa ni fod yn llawn sel. O Dduw, i ni'n gwybod mai dim ond tywalliad o'r ysbryd glân gall beri hyn i ddigwydd. Dim ond os wneud i ddod i lawr. Felly o Dduw, diwygia ni yn bersonol. I ni'n gofyn am ddiwygiad i'n gwlad ni, ond o Dduw, i ni yn gofyn am diwygiadau personol. Y bydd yna yr bedydd yr ysbryd glân yn cael ei brofi gan nifer o unigolion ac yna fel cenedl. Y bydd yna waith yn cychwyn ac yn lledu fel tân yn llosgi. O Dduw, i ni yn gweddio bydd gwaith yr ysbryd glân yn mynd o un pen o'r wlad i'r llall, ac y byddwn ni yn cael clywed am bethau rhyfeddodau o'r nef yn digwydd yn ein plith ni, yma ar y ddaear, yn ein gwlad ni a gwledydd eraill. Ond i ni yn meddwl yn arbennig am ein gwlad ni, i ni yn gweddio o Dduw, y cawn weld dyddiau lle bydde di yn cael dyddarchafu unwaith eto. Felly o Dduw, i ni yn gweddio, bydde di'n cadw yr un drwg i ffwrdd, cadw yr temptasiynau, cadw pob un beth fydd yn ymyrryd ar yr oedfa. I ni'n ymwybodol o Dduw bydd gwendid corfforol yn dod, ond hefyd gymaint o bethau eraill am yr un drwg yn gallu dod i beri a bydd ein sylw'n cael ei tynnu. Felly o Dduw, tyrd gweithio yn ein plith, diogela ni, cadw'r un drwg i ffwrdd. Bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gwnewch ni ganu emyn 433 yn wastad gyda thi dymunwn fod fy niw. 433 gen i sefyll i'w chanu. Rhawn testyn o'r Efengyl o Matthew, penod 13, adnod 47. Matthew 13, adnod 47. Dra chefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd I rwyd a fwriwyd yn y môr ac a gasglodd o bob rhyw beth. Nawr mae'r neges yn y ddameg hon, yr un a neges ychydig o adnodau ynghynt, lle ceir dameg yr had da a'r efrau. Na ddarllen yr dair adnod yna o adnod 24. Yr un yw'r neges, ond yn cael ei ddweud mewn geiriau ychydig bach yn wahanol. Neu atgoffa chi o'r ddameg, adnod 24, dameg arall a osododd efeddynt gan ddywedyd, teyrnas nefoedd sydd gyffelib I ddyn a heodd had da yn ei faes. A thra oedd y dynion yn cysgu, daeth ei elyn ef ac a heodd efrau ymhlith y gwenydd ac aeth ymaith. Ac wedi'r eginyn dyfu a dwy'n ffrwyth, yna yr ymddangosodd yr efrau hefyd. Felly mae'r ddameg yna yn sôn am y da a'r drwg oedd yn tyfu, a'r bwrdwn y neges oedd bod yn anodd I ddweud pa un yw'r un da, pa un yw'r un drwg. A'r darlun yn amlwg bod na o fewn yr eglwys weledig, fod na rhai sydd yn proffesu, ac ei fod yn gallu bod yn anodd ar y degau I weld y gwahaniaeth. Ond mae yna rybydd yma'n does. Mae yna rybydd ar sawl lefel, ond yn sicr y rybydd i'r rhai sydd heb ddeall yr Efengyl, ond sydd yn ein plith ni ac efallai'n cario ymlaen. I ni wneud yn sicr
o ble ni'n sefyll. Dyfynodd J.C. Ryle, Augustine, yn dweud y geiriau yma, wrth gwrs dwi'n ei cyfieithu nhw i'r Gymraeg, gall y sawl sydd yn un o'r efrau heddi fod ymhlith y gwenydd y fori. Hynny yw, gall na sawl un sydd ymhlith y rai ffals, fori fod ymhlith y rai gwir. Mae yna rhyw elfen yn does bod yna ofn a bod rhaid bod mor ofalus bod ni ddim eisiau wneud i'r hyd yn oed y gwir. A mae rhaid i fod yn ofalus i wneud yr gwir i deimlo falle bod nhw ddim yno, ddim wedi dod yn Gristnogion eto. A nid yna'r bwriad, nid y bwriad yw dychryn y gwir. Ond y bwriad yw hefyd i gael ynogi'r gwir, mae'r gwir angen wneud yn siŵr ein bod ni wedi deall. Dwi wedi bod yn gwrando yn ddiweddar ar Dr. Martin Lloyd-Jones ac yn pwysleisio pwysigrwydd yr ceisio'r sicrwydd hynny bod ni'n blant i'r arglwydd a roi arwyddion o beth i ni chwilio amdano. Does dim rhedeg i ffwrdd o hynny. Ond pan yn delio gyda materion fel hyn sy'n mor anodd, beth oedd Augustine yn dweud, a mae Ryle yn cytuno gyda fe, a fe ddylen ni fod yn cytuno gyda fe, yw hyn. Dyma'r cyffro o fewn unrhyw gynulleidfa, os oes yna rai sydd yn ffals, os oes yna rai sydd yn cwestiynu, os oes yna rai sydd yn meddwl ei bod nhw'n blant i'r arglwydd. Ac eto ddim yn blant i'r arglwydd. Ddim wir wedi credu. Bod na rybydd fan hyn a bod na galondyd fan hyn, bod na obaith i'r rheini cyn diwedd yr oedfa i ddod o blith yr rhai sydd yn ffals i fod yr rhai sydd ymhlith y gwir. Neu rhai sydd wedi bod yma blynyddoedd yn ôl, dwi'n tybio ni bod na lawer wedi bod yma blynyddoedd yn ôl ac eto ddim wedi deall yr efengyl. A'r baich drostyn nhw yw hynny bod nhw'n dod i gredu ar ryw bwynt. Ac felly, yn yr dameg sydd o'n blaen ni heddi, mae yna ddarlun yma o'r pysgod. Y pysgod da a'r pysgod drwg. Gall un fod ymhlith y gau proffeswyr o fewn yr eglwys heddi, ond erbyn fori gall fod ymhlith y rai cyfiawn. Onid yw'n amor gyffroes. Onid yw'n gyffroes ystyried yr hyn gall yr arglwydd ei wneud mewn oedfa. Ac efallai ymhlith y cynulleidfa bach sydd yna bellach ohoni. A mae e mor hawdd i'r rhai ffals fod yn eu plith nhw, ei bod nhw'n dod mewn i'r oedfa, ac yn dod i ryw fath o broffes o'n erioed wedi deall, ond cyn diwedd yr oedfa yn dod i gredu. Mae'r adnodau dydyn nhw yn frywychus ar yr olwg gyntaf, ond mae yna obaith. Fe ddaw a her, ond hefyd daw a galwad arnoch i ystyried eich ffyrdd a cheisio'r arglwydd tra bod cyfle. Onid dyna yw'r neges, onid dyna yw'r bwrdwn. Onid dyna, mae yna lot o wersi fan hyn, gellir dweud. Ond dyma beth neidiodd allan wrth i fi ddarllen y gwahanol, yn wedig wrth i ddarllen J.C. Ryle. Y cyffro yma. Wrth gwrs, fe fi'n rai yn ffyrnigo ac yn dweud, ma chi to, yn rhoi marc cwestiwn. Ac os tybiwn ni hyn, os oes unrhyw un yn dweud, chi'n rhoi marc cwestiwn, dwi ddim yn siŵr os yw'r hyn erioed wedi deall yr efengyl. Fedrai ddim ffeindio unrhyw ffordd, os oes rhywun yn dweud, i chi mynd mlaen am marc cwestiwn, sa'n ni eisiau marc cwestiwn, ni eisiau rhyw neges bach sydd yn cael ynogi. Yr unig be fedrai ddweud wrth yr hyn yw, mae rhaid chi ddarllen gair Duw to. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi y fath rybydd. Ond mae rai bod yn ofalus, wrth gwrs, i ni ddim yn mynd i gallu dweud, tan daw y dydd pan fydd na ddidoli, fyddwn ni ddim yn gwybod. Ond mae ffaith bod Crist wedi rhoi rhybydd i ni. A'r gobeith, bydd na rai o blith, yr rhai, yr efrau, yr rhai, y pysgod drwg yn dod o fod yn ddrwg i fod yn dda, cyn diwedd oedfa, neu cyn diwedd i bywyd nhw. Dyna'r cyffro. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y môr, y disgrifir fan hyn yn y darlun o bysgota. Yn ail, yr hwyd, ac yn andrydydd, y didoli. Wel, yn gyntaf, y môr. Oedd yr Iesu yn defnyddio darluniau cyfarwydd, ond oedd yn ei ddamhegion i'r bobl oedd o'i gwmpas e. Oedd ddim yn dewis rhyw ddarlun, oedd ddim yn gyfarwydd iddyn nhw, oedd rhywbeth oedd ymhell o'i profiad nhw, oedd e'n defnyddio rhywbeth, oedd yn gyfarwydd, oedd nhw'n ymwybodol ohono fe. Ac felly, wrth ddod at y ddameg hon, defnyddio darlun am y byd o bysgota. Dyna oedd bywoliaeth gymaint yn yr ardal. Ac ymhlith i ddisgyblion ei hun, yr oedd yna bysgotwyr yno. Ond am gymhariaeth, ar sawl lefel gellir deall cymharu'r môr a'r byd.
I ni'n cael y darlun yma, pysgotwr yn mynd yn ei gwch a mynd allan i'r môr. Cyn i ni ddod at y rhwyd, y darlun yma o'r môr. Y môr mae'n anferth ond yw e. Ond os newn ni gymryd y darlun yma bod y môr yn ddisgrifiad o'r byd. Fe all y môr fod yn ddisgrifiad o Gaerdydd heddi. All y môr fod yn ddisgrifiad o ardal yr Hath. Fe all fod yn disgrifiad o Gymru gyfan, all yn disgrifiad o unrhyw le, ond i ni'n meddwl am yr holl bobl a'i holl problemau, a'i holl faterion maen nhw'n delio gydag e bob dydd. Mae'r môr mas fyna, ac yn bwriad ni, ein bwrdw ni yw i daflu'r hwyd mas atyn nhw ac i'w tynnu nhw mewn at Grist. Na'r dyna'r darlun, ond yn gyntaf allwn ni'n meddwl mae môr. Mae'r môr yn anferth. Ac yn lle peryglus iawn, ond yw e? Os chi'n meddwl am y môr, mae'n hyfryd, mae e'n hyfryd i edrych ar y môr. Ond dwi'n abod oedd gen i ffrind bu oedd farw yn ifanc iawn wrth foddi yn y môr. Ac cymaint dwi'n hoffi'r môr. Bob tro, dwi ddim yn gwybod os oes yna un tro dwi wedi edrych ar y môr a dwi ddim yn cofio am fy nghyfaill i. Yn boddi. Mae e'n driennus o le. Mae e'n hyfryd. Chi'n gweld machlud hael. Chi'n gweld y tonau'n fawr yn y geia ac yn yr haf allan dawel felly. A mae'n edrych yn hyfryd. Mae'n lle braf. Ond mae'n le mor beryglus. Ac mae'n llawn rhyfeddodau. Ond felly hefyd y byd. Ond nid felly fi oedd y byd erioed. Fe greo Duw y byd yn lle hyfryd iawn, saff iawn. Pan greo Duw y byd, pan gosododd môr yn ei le, yr oedd yn lle hyfryd, yr oedd yn lle perffaith, llawn rhyfeddodau. Doedd dim pechod yn agos. Ond yna fe ddath y cwimp, a fe ddath pechod oherwydd addag Efa, ac o ganlyniad fe ddath barn, fe ddath marwolaeth, corfforol, ysbrydol a thragwyddol. Mae pechod wedi effeithio y byd, y tir, mae'n sicr. Dwi wedi bod wrth i wneud lot fawr o waith yn yr ardd yn ddiweddar ac yn trio palu twll fawr a clirio pridd a ffeindio greiddiau. A wedyn greiddiau yn dod o wreiddiau ac yn tynnu y peth lleia posib a ddim yn gallu tynnu fe o'r ddeiar. A mae yna ddraen a mae gen i sawl marc ar hyd fy mreichau fi o gytiau oherwydd y draen yn llusgo ar hyd yr croen. A mae hwn i gyd o ganlyniad i bechod. Pechod sydd wedi achosi hwn. Mae pechod wedi creu fath lanas ar y byd. Deirgrynfeydd o ganlyniad i bechod. Mae gymaint o bethau yn does. Mae yna gymaint o bethau wedi effeithio ar byd. Ond mae yna gymaint o bethau mae pechod wedi effeithio yn y môr. Byddai'r môr wedi bod yn saff. Ond mae yna beryglon yn y môr. Mae pethau hyfryd yn y môr. Ond oherwydd pechod, mae wedi dinistrio gymaint o bethau. Mae wedi llygru gymaint o bethau. Mae'r môr yn achos i laweroedd golli bywydau. Ac fe geir marwolaeth yn y byd. Ond nid yw'r byd yn le mor beryglus. Camwch allan i'r byd, mae'n lle mor beryglus. Mae'n lle yn sicr yn llawn marwolaeth. Ar bob lefel. Mae yna farwolaeth corfforol yn digwydd, mae yna farwolaeth carfforol yn digwydd, oherwydd mae pobl wedi dod â marwolaeth i rywun. Mae nhw wedi lladd pobl, wedi dinistrio bywydau pobl, neu wedi dinistrio bywydau nhw a'i cymeriadau nhw drwy gelwydd. Mae'r byd yn lle afiach, mae'r byd yn lle llawn trealon, mae'r byd yn lle gwelir yr farwolaeth ysbrydol yn sicr. Ond yn y byd hefyd, fel yn y môr, fe ceir stormydd garw am broblemau sydd i bob un sydd yn rhodio'r wyneb y ddeiar yma. Hyd yn oed pan mae popeth yn mynd yn iawn, ceir yr ofnau, mae hwnna'n storm, ond nid yw storm ofn trealon. Ambell waith yn waith na'r treal ei hunan. Mae'r ofn a ddaw yn y byd yma, o'r peryglon a ddaw, stormydd siomedigaethau. Sawl ffordd chi'n tybio gall i'n brofi siom yn y byd yma. Does dim rhif nag oes. Mae yna gymaint o achosion siomedigaethau. Ni'n cael ein siom i'n ddyddiol bron iawn. Siom cyfeillion. Siom yn eich swydd. Siom iechyd efallai. Siom sefyllfariannol. Yn y byd yma, yn y môr anferth yma, ceir temptasiynau diri. Pan ni'n meddwl fod pob dim yn iawn, byddewch wyneb yn wyneb o themtasiwn.
Mae'n anhygol. Mae temptasiwn, mae'n gallu dod ar eiliad. Ar eiliad mae'n gallu dod, lle chi'n gallu ymateb yn y ffordd anghywir. Ac oedd popeth yn iawn, doedd popeth yn iawn at y pwynt yna. Ac yna mae rhywbeth yn digwydd ac i chi'n ymateb yn y ffordd anghywir, fallu colli tymer, neu beth bynnag yw, a chi'n sylweddoli bod chi'n gadael yr arglwydd i lawr. A fel Cristion, ond mae hwn yn digwydd yn y byd trwy'r amser. Falle popeth yn ymddangos yn iawn, ac yna erbyn amser te, mae rhywbeth yn digwydd sydd wedi dynistio'r dydd a falle gweddill eich bywyd chi. Dyna sut fyd i ni'n byw ynddo. Mae'r môr yma o fyd yn afiach, yn erchyll. Ceir anfoesoldeb yn y môr yma. Ceir trais, ceir twyll. Fe ceir llawenydd hefyd, ond fe ceir dristwch. A'r fath dristwch sydd mewn sawl bywyd. Pan ych chi'n gweld, falle ambell rhaid chi'n gweld rhaglen a bod e'n canolbwyntio rhyw bobl neu deuluoedd ac chi'n meddwl am dristwch sydd yn dod i wynebu rhai yn ei bywydau bob dydd. Profedigaethau. Rhyfeloedd, trodi, ac felly cawn ni'r darlun yma o'r pysgotwr yn mynd ati i bysgota yn y môr. Dyna'r darlun fan hyn mae'r Iesu'n ei roi. Mae'r môr mor fawr ac mae'r pysgotwr yn mynd mas yn ei gwch bach a mae'n mynd mas i'r môr. Gyda'i rwyd, ond nawr, dwi'n dwi'n meddwl mae môr am eiliad. Mae'n ganol y môr. Ac felly'r pregethwr yn mynd allan i'r byd sydd yn llawn pechaduriaid o bob math. Mae'r môr yn llawn bob math o creaduriaid, ond dwi'n bob math o bysgod. Pysgod bach, pysgod mawr. Ac felly mae'r pregethwr yn mynd allan i'r byd, a mae'r byd yma yn lle mor anferth, yn lle mor beryglus. A mae'n llawn pechaduriaid o bob iaith, o bob cenedl, bob math o gymeriadau, pob math o bersonoliaethau, pob math o ddoniau. Mae'n llawn, ond dwi'n Ond un peth sy'n cysylltu pawb sydd yn y byd yma, y mae pob un a aned yn bechaduriaid. A fel y ddameg, y môr yn llawn pysgod. Felly'r byd ceir pechaduriaid yma, tasg a gafodd y pysgotwyr oedd i ddal y pysgod. Dyna oedd y syniad. Tasg y pysgotwyr oedd i fynd allan i'r môr, ganol y môr, ac i ddal gymaint o pysgod. A dyna'n tasg ni. Nid ein tasg ni yw i wella'r môr. Nid ein tasg ni yw i berswadio. Ein tasg ni yw gyhoeddi Crist a dod â phobl at Crist. Ond nid yna yw'r dasg. A mae'r dasg yn anfer, mae'n ymddangos mor amhosibl. I ni fan hyn yn ganol dinas mor fawr a Chaerdydd, a mae hwnna'n fach i gymaru llefydd eraill, ac edrychwch arno ni'n teimlo mor wan. I ni'n teimlo ni'n teimlo fel cwch pysgota, i ni'n teimlo fel rhaid o canŵ bach hyd yn oed. Dyna fel i ni'n teimlo o sil i sil. Mae fel rhyw fath o fwrdd sydd yn arnofio ar y môr, a ni'n mynd allan gyda rhyw wialen pysgota. Ni'n teimlo mor wan, mae'r dasg yn edrych mor anfer, mae'r byd yma yn mor dywyll ac mor anodd i gyrraedd y pobl. Sut yn y byd i ni'n mynd i gyrraedd nhw? A mae gymaint o angen, mae gymaint o dristwch, mae gymaint o eneidiau sydd yn golledig. A'r dameg fan hyn, a roddwyd, yw i ni fel pysgotwyr yn mynd i ganol y môr. Fi'n mynd ar trywydd braidd yn wahanol fan hyn, ond onid yw'r eglwys wedi newid gymaint o bethau yn trial, newid y dilliau ac yn y blaen. Does dim eisiau newid unrhyw ddill, nag oes. Yr un yw'r dill. Yr un yw'r ffordd o gyrraedd y pobl yma. Yr un sydd wedi bod dros y canrifoedd. Yma'r byd fyna. I ni ddim yn cyfaddawdu da'r byd. I ni ddim yn dweud beth am i ni neidio mewn i'r môr. A nofio fel y pysgod. A gwisgo gwisg y pysgod. Allech chi mynd ar darlun ymlaen. Ond ydyw e, mae'n driennus. Ond ydyw'r eglwys wedi mynd felly? Mae'r môr fyna, mae'r cwch ar y môr, a mae'r pysgotwyr yn tafu'r rhwyd i'r môr. Ond nid yna mae'r darlun, ond mae rhaid i ni cael y darlun mae'n glir. Y darlun yw fan hyn, a maen nhw'n cael ei anfon allan i dynnu'r pysgod i'r traeth. Matthew 4:19, ac efe ddywedodd wrthynt, deiwch ar fy ôl i am i ac wnaf yn bysgotwyr dynion. Dyna oedd y dasg i fod yn bysgotwyr dynion, i dynnu'r rhain mewn at y lan. I ddod yn nhw at Grist. Dyna'r syniad i ni'n cael fan hyn. Ond mae'r peth mor fawr yn diwedd.
Wel, gadewch chi ni symud ymlaen. Beth am y rhwyd? Ni wedi meddwl am y môr. Beth am y rhwyd? Am ddarlun cyfarwydd i'r pysgotwyr y dyddiau hynny, ond beth sydd yn anhygoel, mae dal yr un mor gyfarwydd i ni heddi. Mae yna lawer yn does. I ddweud y gwir, dwi ddim yn gwybod os oes unrhyw ffordd arall falle bod na, ond yr argaf dwi'n gael yw, mae'r un yw'r dull. Dal i fod. Dwi'n weddol sicr, dwi ddim wedi gwneud fy ngwaith cartre ar hwn, ond dwi'n weddol sicr mae'r rhwydi maen nhw'n defnyddio heddi. Ac maen nhw'n taflu nhw ar draws ochr y cwch. A falle gadael am gyfnod, a maen nhw'n gadael arwyddion bach sydd yn arnofio ar y môr, ac yna maen nhw'n mynd ôl i'w casglu. A mae'r rhwyd yma yn mynd i'r gwaelodion o'r môr. Ac yn aros yna, ac yna maen nhw'n llusgo fe ar hyd gwaelod y môr. Nawr, dwi'n siŵr bod fi wedi darllen rhywbeth heddi, falle bod yr ffordd i ni'n neud e heddi, wneud lot o niwed i'r môr, hefyd i weilodion y môr. Wel, mae hwnna'n fater arall o'r ffordd mae dyn yn dynistio'r môr yn neud y waith nag yw e. Ond ta beth, y syniad o bysgota yw bod yr rhwyd yma yn cael ei taflu ar draws ochr yr cwch ac yn tynnu y pysgod i mewn. A dyw'r pysgodwyr ddim yn gwybod pa fath pysgod, neu bydd cyflwr y pysgod hyd yn oed, tan iddynt lusgo'r rhwyd at y lan ar traeth. Dwi'n ddim yn mynd i weld beth sydd yn yr rhwyd tan bod nhw'n cyrraedd yr ochr. Falle bydd rhyw syniad o'n nhw bydd ar pwysau falle, ond ddim yn gallu gweld cyflwr y pysgod tan iddyn nhw ddod â fe i'r traeth. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd, i rwyd a fwriwyd yn y môr ac a gasglodd o bob rhyw beth. Ond dyna yw tasg y pregethwr. Dyna oedd tasg y proffwydi. Yr apostolion, dyna ddath Iesu Grist i'w wneud. Dyna sydd wastad wedi bod dros hanes yr eglwys hyd heddi. Yr oedd y pysgotwyr i ddal pysgod, yma'r pregethwr i ddal eneidiau i Grist. Nawr yn weddol sicr i chi, nid yw'r byd, neu falle byddwn ni'n mentro dweud bellach, nid yw'r eglwys hyd yn oed yn meddwl rhyw lawer o'r rhwyd. Yn sicr o ran rhwydi, y pysgotwr, y darlun sydd yma o'n blaenau ni o'r pysgotwr, dyw'r rhwyd i hun ddim yn rhywbeth sydd yn werthfawr iawn o ran arian. Byddai un sydd yn dod ar ei draws, bydden nhw ddim yn llawenhau bod nhw wedi dod o hyd i drysor. Na, fyddech chi, os ych chi'n cerdded ar hyd lan y môr, lle bynnag i ni, mae yna ddigon o lefydd felly yma yng Nghymru, a pethau chi'n dod o hyd i rhwyd, wedi cael ei osod ar y traeth ar ôl i'r llanw o mewn, a mae'r llanw di mas a mynd i gadw'r rhwyd. Chi ddim yn mynd i fynd a meddwl tynnu llun ohono fe a'i gadw yn saff a mynd â fe at rhyw arbenigwr ac yn dweud, os na werth ariannol fan hyn, dwi ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i ddod lot arian i chi, dwi ddim yn werthfawr, ond wedi dweud hynny, mae un o'r teclynnau sydd wedi para roesodd, ond dwi. Mae e'n declyn i ddal pysgod, mae e'n ddyfais cyfrwys sydd yn gallu peri bod y pysgod yn sylweddoli bod nhw'n dod mewn i'r rhwyd, ac mae wedi llwyddo, ond a gymaint i lwyddiant mae e dal gyda ni hyd heddi, mae e dal gyda ni fel rhwyd i'r dasg o ddal pysgod. Ac ambell waith mae'r teclyn o'r rhwyd ar y degau wedi dal llwyth anferth o bysgod o tro arall, pryn ddim. Gonid felly dros y cynrifoedd. Ond dyna sydd wedi digwydd pan mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Yn sicr, mae'r byd yn dirmygus o bregethu a chynnwys yr efengil. Ond nid yw yn wir y rhwyd yma. Mae'r eglwys wedi troi cefn ar y rhwyd, a'r cynnwys wedi hen droi cefn. Does dim fawr pregethu yn digwydd. Mae yna rhyw siarad, mae yna rhyw ddramau, mae yna rhyw ddarlithoedd, mae yna bob math o bethau, ond pryn yw pregethu bellach. Pryn mae gair Duw yn cael ei gyhoeddi fel yr oedd Iesu Grist am i'r apostolion i wneud. Ac felly mae hwnna wedi hen fynd, maen nhw wedi meddwl am ryw ddilliau newydd. Maen nhw'n meddwl, na, dyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio math yno o bysgota, mae hwnna'n hen ffasiwn. I ddim yn mynd i daflu'r rhwyd, ni'n mynd i wahodd pobl, hyn o'r rhai eglwysy'n dweud, chi'n mynd gwahodd pobl i ddod i gredu. Lle chi credu na, bod nhw'n dweud i chi methu cynnig Crist i bobl. Yn sicr heddi ni fferchu'r pregethu na'r pregethwr, edrychant i lawr a meddwl pa bwrpas yw sefyll am awr a chyhoeddi'r fath newydd. Ond nid oes pethau gwell i'w ystyried yn ei barhwy. Yn sicr dyw'r byd. I ni'n brawf ohono yn dydyn ni. Mae'r byd wedi hen droi cefn ar air Duw.
ar wrando ar bregethu. Yn sicr gwrthwynebant unrhyw un yn dweud mai dyma yw y ffordd. Dim eisiau clywed mai dyma yw'r ffordd. Bron iawn credu'r nad oes hawl gan unrhyw un i ddatgan bod un ffordd yn well na llall. A mynant fod gan bawb yr hawl i ddilyn pa bynnag lwybr y dymunant. Ond nid yma yw'r ffordd mae'r arglwydd wedi osod i ni. 1 Corinthiad 1:21, cynnes oherwydd yn oethineb Duw, nid adnabu'r byd trwy ddoethineb modd Duw. Fe welodd Duw yn dda trwy ffylineb pregethu gadw'r rhai sydd yn credu. Trwy ffylineb pregethu ar beth sy'n cael ei bregethu, yr efengil. Nad oes cyfaddawdi. Dyma'r ffordd, ffylineb pysgota bron iawn, allwch chi ddweud. Taflu'r rhwyd allan. I bregethu'r efengil i'r byd, i gyhoeddi mae un ffordd sydd, a honno yw trwy Iesu Grist. Ond nid dyna yw'r dasg. Ond nid dyna yw'r dasg. Ond mae pobl yn dweud, wel, dwi ddim yn gweithio nag yw e. Ond sut i chi'n gwybod dwi ddim yn gweithio? Falle bod yr arglwydd yn aros. Falle bod yn aros i roi'r gair o'r gorchymyn. Achos ni'n gwybod bod yna adroddiad yn yr ysgrythur i'r Iesu dweud tafla'r rhwyd yr ochr arall y cwch. Ac yn sydyn iawn mae'r rhwyd yn llawn. I ni ddim yn gwybod, ond i ni ddim fod i newid y dull. Dwi ddim yn gwybod ysgerbyn diwedd yr oedfa hon, daw nifer mewn. Ni wedi cael un yn dod mewn yn ystod yr oedfa heddi, ac wedi gadael hefyd yn ystod yr oedfa. Ond fe all hwnna, cyn diwedd yr oedfa, fod yn 10, fod yn 20, fod yn 100. Dwi ddim yn gwybod, ond be dwi yn gwybod yw hyn, mae'r arglwydd yn gallu rhoi y gair o'r ochrymyn, ac yn gallu mynnu bobl dod mewn. Fe all e wneud, neu hyd yn oed ar y we. Fe all hynny ddigwydd. Fe all pobl ymuno â ni. Ond tasg y pysgotwr ysbrydol yw pregethu a chyhoeddi'r efengil i ddatgan i'r byd pwy bynnag, pob un, pob math, ei bod nhw mewn angen ac yn golledig ac yn bechaduriaid a bod angen dod at Grist. Gan mae yw'r unig un sydd yn gallu delio â phechod. Mae angen dweud wrth bobl, os oes angen, mod angen achubwr arnoch chi, a mae Crist yw'r un sydd wedi dod. Fe nath e'r cyfan oedd yn angen rheidiol i achub enaid. Unrhyw beth oedd angen i'w wneud ar gyfer achubiaeth, mae Iesu Grist wedi wneud e. Popeth y mae Duw yn disgwyl i achub enaid, fe drefnwyd hyn i gyd cyn i'r byd cael ei greu. Ond fe na Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân drefnu beth oedd y ffordd y byddai dyn yn cael ei achub. A fe nath Iesu Grist y cyfan, roedd rhaid i Iesu Grist fel ein cynrychiolydd ni i fod yn berffaith. A dyna be nath e, fe ddath e, fe gadwodd e'r gyfraith. Rhaid oedd Iesu Grist ddod fel un perffaith ac un cynrychiolydd ni, cymryd y gosb am ein pechod ni. Dyna sut mae rhywun yn cael ei achub, yw tro bod Iesu Grist yn cael ei gosbi yn fy lle fi. Profodd e'r cyfan trwy atgyfodi ar y trydydd dydd, mae e'n fyw. Ac felly dyna oedd y ffordd. Dyna oedd y ffordd y gellir delio â phechod. Fe nath Iesu Grist ddioddef y Tad yn tywall iddi gofaint arno fe. Beth yw baich y pregethwr, y pysgotwr? Ond nid baich y pysgotwr yw i gael gymaint o pysgod as i phosib. A rai da, dyna beth mae'n gobeithio. Mae eisiau cael pysgod, ond mae eisiau rai mawr, cryf, iach. Dyna beth mae pysgotwr eisiau. A dyna beth mae pregethwr eisiau. Mae eisiau pobl i wir ddod i gredu. Mae am dynnu eneidiau at Grist. Mae am i eneidiau ddod at droed y groes. Mae'r pregethwr yn cyhoeddi am angen dyn. Mae'n rhybuddio rhai efallai sy'n ffals, mae'n dweud y cyfan, ond mae'n pregethu'r holl efengil ac mae'n dweud dewch at Grist achos mae dyma chi'n ei gobaith chi. Dyna yw baich y pregethwr. Ym mhob oedfa, ond dyna dyle fod y bwriad, i daflu'r hwyd i'r gynulleidfa. I chwarae ar air. Ac efallai ni'n ddibynnol ar hyn, mae'n drist yn dweud, mae mor anodd i gael pobl ddod mewn i'r oedfa. Ond ni'n ddiolchgar am y rhyngrwyd. Am rwyd yw hwnna. Ar y we, efallai bydd na un enaid, falle fwy nag un enaid yn gwrando. Ac mae hwnna, yr un math o declyn, ni'n taflu allan yr rwyd. Yn yr oedfa fan hyn, ond mae'n gallu mynd yn ehangach ar draws y byd, mae'n gallu mynd ar i holl wledydd y byd, mae yna bobl pen draw'r byd yn gallu bod yn gwrando. Nawr yr eiliad yma, ymhen rhai wythnosau, ac mae'r rhwyd yn mynd allan, a dyna yw'r baich, yw i gyhoeddi Crist, i ddyrchafu person Iesu Grist, Mab Duw, i ddyrchafu ei fywyd, i ddyrchafu farwolaeth ar y groes.
Ac i ddweud oedd pobl, dalodd Iesu Grist y pris am eich iachawdwriaeth chi. Nawr, ni'n taflu'r rhwyd allan, ni'n dweud, dewch mewn i'r rhwyd. Cyn ni'n gweddio bydd na bentwr yn dod. Ac yn cael ei llusgo i'r lan. Ac bydd pobl yn ymateb i wahoddiad yr Efengil. Wel, yn olaf yn drydydd, y didoli, ond mae'r didoli mae mor frawychus yn dweud. Mae yna rybydd, ond mae yna ras yma. Bod yn sowndio mor frawychus, mae'r holl ddameg yn llawn gras, yn llawn trigaredd, yn rhoi her i chi, i chwilio ble chi'n sefyll. Gwrandewch ar adnod 48 ymlaen. Yr hon wedi ei llenwi, ar ôl i'r rhwyd cael ei lenwi wrth i'r pysgotwyr i dynnu fe, neu lle chi feddwl nawr y pregethwyr yn dod â phobl i mewn. Yr hon wedi ei llenwi a ddygasant i'r lan, ac a eisteddasant, ac a gasglasant yr rhai da mewn llestri ac a fwriasant allan yr rhai drwg. Felly y bydd yn niwedd y byd. Yr angylion a ant allan ac a ddidolant yr rhai drwg o blith yr rhai cyfiawn, ac a'i bwriant hwyr ffwrn dan. Yno y bydd wylofain a rhincian danedd. Dyna pa mor ddifrifol yw hwn. Mae hwn mor ddifrifol. Mae pobl yn chwarae o gwmpas ydyn. I ni mewn oes o chwarae. Dwi ddim yn licio hwn fe a i rwle arall. Mae'n driennus yn dweud, mae angen i ni fod yn sicr ble ni'n sefyll. A yw yn bywydau ni'n llawn bydolrwydd fel Cristnogion? Wel, os felly mae rhaid i ni chwilio'n calonau ni. A dyn ni'n llwyr bwyso'r gris ac yn byw i woganeddu fe. A dyn ni'n ymdrechu gyda'n holl nerth ni. Os nad ydyn ni, wel, falle bod ni dal yn blant i'r arglwydd, ond mae yna bwysau ar o'n ni, newch yn siŵr bod chi ymlith y pysgod yna sydd yn rhaid da. Fydd yn cael ei rhoi o'r neilltu, i'w cadw, nid i cael i'w taflu o'r neilltu. Ond mae yna rybydd fan hyn ond oes na. Ond mae yna drigaredd yn y rybydd. Achos os yna un enaid sydd yn pwyso rhywbeth ffals, sydd yn dod i weld hynny o'r diwedd ac yn dod at Grist, ond ni fyddwn ni'n llawenhau. Fel dweud o J.C. Ryle yn dyfynnu o gystyn bod yna rai cyn diwedd yr oedfa oedd ymhlith o pysgod drwg yn dod ymhlith o pysgod da. Oedd yn ddarlun, oedd y disgyblion, oedd yn pysgotwyr wedi wneud mor aml, o'n nhw mor gyfarwydd o hyn. Dyma oedd rhan o'r dasg. Dyma beth oedd y pysgotwyr yn wneud. O'n nhw'n mynd allan i'r môr yn gyntaf ac yn rhwyfo neu rhwylio allan i ganol y môr. Ac yna pan nhw'n ganol y môr yn taflu'r rhwyd. Ac yna ar yr amser penodedig yn tynnu'r rhwyd nhw'n mewn. Ac yn llusgo fe i'r lan, felly maen nhw'n gyfarwydd o hyn. Ond ar ôl llusgo'r holl pysgod i'r lan, nawr maen nhw'n didoli'r pysgod. Maen nhw'n rhoi yr rhai da ar un ochr, rhai drwg ar yr ochr arall. Rhai gellir ei cadw, rhai oedd rhaid i taflu i'r tân. Am rybydd. Yn yr eglwys weledig. Yn yr oedfaon o sil i sil. Yn y gynulleidfa ymhlith yr rhai sydd yn dod o droi falle, ac yn aelodau. Neu falle'r rhai sydd dim ond yn mynychu a ddim yn aelodau. Ymhlith yr rhai sydd yn aelodau ac yn mynychu. Mae hwnna gymaint o gwahanol ffyrdd gellir ddisgrifio hyn. Hyd yn oed yn yr amrywiaeth o wahanol gynulleidfaoedd sydd ar draws y byd, mae'r hybydd yn ysgytwol, fel y pysgod, bod yna rai da a bod yna rai drwg. A bydd angen gosod rhai ar un ochr i'w taflu, a rhai ar yr ochr arall i'w cadw. Mae anodd i'w darllen y fath eiriau, y bydd rhai yn cael ei gosod o'r neilltu yn barod i farn. Mae'n sigloch chi yn diwedd. Os nad yw yn sigloch chi, hyd yn oed y Cristion sydd yn sicr o'i gadwedigaeth, os nad yw yn ysgwyd ni, dwi ddim yn gwybod beth sydd yn mynd i ysgwyd unrhyw un. Adnod 49. Felly y bydd yn niwedd y byd. Dyma beth sy'n mynd i ddigwydd yn niwedd y byd. Yr anghelion ant allan ac a ddidolant yr rhai drwg o blith yr rhai cyfiawn ac a'i bwriant hwy i'r ffwrn dan, yno bydd wylofain a rhincian danedd. Hynny yw, o fewn yr eglwys gweledig, ceir sawl un sydd yn proffesu yn honni bod yn blant i'r arglwydd. Dyna beth ni'n dweud. Wrth gwrs, mae yna dal yn y môr, lot o bysgod sydd heb i dal i'r rhwyd. Wrth gwrs bod yna.
Mae yna filiynau bysgod dal yn y môr heb I dal. Ond y darlun fan hyn yw o blith yr rhai sydd wedi cael ei dal ac yn cael ei llusgo i'r lan. Mae yna rai sydd yn dda, mae rai sydd yn ddrwg. Ac felly y darlun yw hyn, ni'n pregethu am yr byd. Mae'r byd mas fyna, a mae yna rai sydd yn dweud, ai byth I gapel, dwi ddim yn credu mewn Duw, ac ewn nhw I bedd nhw ddim yn credu yn Duw. Ond mae yna rai efallai fydd yn ymateb yn dod i'r eglwys, dod i'r capel, a rhai neu proffes, rhai'n aros, rhai'n teimlo'n gyffyrddus ymhlith Cristnogion, neu yn teimlo'n gyffyrddus ymhlith pobl sydd yn grefyddol, ac yn licio'r math o fyd sy'n cael ei gynnig gan y crefyddol, licio'r sicrwydd a'r cyfeillgarwch, falle'r lletygarwch. Wrth gwrs, mae'r eglwys mor wan nawr, maen nhw'n meddwl am bob math o ddilliau I ddenu pobl mewn. Ac falle bydd yna rai ohonyn nhw yn plesio rai, maen nhw'n dod mewn i'r eglwys. A maen nhw'n honni bod nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond yr hyn a gawn yma yw mae I rai, ac efallai i'r lawer, mae proffeswyr ffals ydynt. Hynny yw, nad yw'r rheini erioed wedi dod at Grist. Dyna'r darlun. Hynny yw, nad yw'r rhain erioed wedi gweld I pechod. Wrth gwrs, bydd rhain yn dweud, dwi'n gwybod fy mod i'n bechadur, achos dyna beth dwi wedi cael fy nysgu yn yr ysgol Sul. Ni ddim yn sôn am hynny, rhai sydd wedi teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd. A rhai sydd wedi profi a nerth gan Dduw I edifarhau a throi o'i pechod. Yw'r rhain ddim, y pysgod drwg yma, rhai sydd cael ei gosod o'r neilltu, yw'r rhai sydd ddim wedi dod I wir ddeall hyn, arwydd y cad I pechod, arwydd y cad Iesu Grist ar y groes. A ddim wedi dod at droed y groes, maen nhw wedi dod i'r capel, maen nhw wedi darllen y Beibl, maen nhw wedi canu'r emynau, maen nhw'n gwisgo'n iawn, maen nhw'n gwneud yr holl bethau, ond erioed wedi dod at droed y groes. Dyn nhw erioed wedi pwyso ar Grist gyda ffydd a chibol. Mae ganddyn nhw ffydd o ryw fath. Ond maen nhw'n falch o'i ffydd. Ac efallai ryw ddwrnod bydd nhw'n dweud, dwi'n colli fy ffydd. Ond dyn nhw wedi colli ffydd a chibol, achos dyna ddim yn bosib. Unwaith chi wedi derbyn rhodd ffydd a chibol, chi ddim yn gallu golli fe. Falle gewch chi amheuon, ond chi ddim yn colli ffydd a chibol. Unwaith yn gadwedig, wastad yn gadwedig. Ond mae'r rhain, y mae Cris yn cyfeirio ato, yn ffals. Dy'r rhain erioed wedi derbyn rhodd o ffydd. Maen nhw wedi pwyso ar eu credo eu hunan. Maen nhw wedi perswadio eu hunan. Maen nhw'n hoffi crefydd efallai. A baich y dymhegion hyn yw bod barn sicr yn dod. Dyna'r hybydd. Yn y darnau yma'r ysgrythyr, yr efrau a'r gwenydd, I ni'n sôn bod na farn yn dod, bod na ddidoli yn mynd I ddigwydd, bod na rhai yn cael ei gosod I farn. Ond dyw e ddim yn rybydd gwag, nid neges o gyhoeddi bod cosb yn dod ac ni ellir osgoi'r gosb yw e. Dim dyna'r prif, mae e'n rybydd, ond dyw e, ond os na rybydd, mae yna ras, mae yna drigaredd, mae yna rybydd I chi ystyried cyn I fod yn rhy hwyr. Cymerwch eich rybuddio, wrth gwrs ar y diwedd, bydd yr rhy hwyr. Fi dim modd I dim un sydd wedi cael ei llusgo i'r lan i'r traeth. Yw'r pysgod ddim yn gallu newid o fod yn ddau drwg ar ôl cyrraedd y traeth. Pan ddaw dydd y farn, pan fydd y didoli, fydd y rhy hwyr. Ond bwrdwn y neges fan hyn I ni gallu dweud, nawr tra bo chi yn y byd, tra bo chi yn yr eglwys weledig, wnewch yn siŵr bo chi wedi pwyso'r Grist. Gadewch i'r hybydd o'r farn eich sigloch I ystyried eich bod chi'n blentyn yr arglwydd, bod chi ddim yn pwyso ar eich gweithredoedd da, bod chi ddim yn pwyso ar y ffaith bod chi'n gwybod beth yw geiriau ar emynau, ac un o'n fwy special yng Nghymru, beth yw enw'r dôn yr emyn. Ewch chi ddim i'r nefoedd ar y sail bod chi'n gwybod beth yw enw'r dôn. Ewch chi ddim i'r nefoedd os ych chi'n gallu canu bob emyn heb y llyfr emynau o'ch blaen chi. Ewch chi ddim i'r nefoedd os ych chi'n gallu dyfynnu pob un adnod sydd yn y Beibl heb copi o'r Beibl o'ch blaen chi. Nid dyna beth sy'n achub. Crist sy'n achub. Ydych chi wedi dod at Grist, dyma'r hybydd, ac os ych chi ymhlith yr hein, ystyriwch cyn bod yr hwyd yn cyrraedd y lan fel betai, cyn byddwch chi yn nydd y fan, ystyriwch hyn. Cymerwch yr hybydd, eich bod yn gryfyddol. Efallai bod yna rhai wedi gwneud proffes wag. Ystyriwch, a ydych yn un o blant yr arglwydd, ystyriwch y farn sydd yn wynebu'r rhai nad ydynt wedi dod at Grist. Ac ei bwriant hwy i'r ffwrn dan
yno y bydd wylofain a rhincian daned. Mae mor anodd cyfeiriad adnodau fel hyn. Mae'n wir yn anodd. Ond mae hyn yn dod yn ôl gair Duw. Ac yn dilyn, ond chi'n sylwi hyn, yn dilyn yr adnodau sydd yn cyfeirio at deyrnas rhyfeddol, mor werthfawr i ni'n darllen adnod 44. Os ewch chi nôl, ar un eiliad i ni'n meddwl am yr hybuddion erchyll yma ac am yr farn sydd i ddod, ond mae hwn yn rhywbeth i chi ystyried. Adnod 44. Felly nid trwy hap a damwain bod yr adnodau yma yn eu plith nhw. Drachem cyffelib yw teyrnas nefoedd i drysor. Wedi guddio mewn maes, yr hwn wedi ddyn ei gaffael a'i cuddiodd ac a'i lawenydd amdano sydd yn myned ymaith ac yn gwerthu'r hyn oll a fedd ac yn prynu'r maes hwnnw. 45, drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i farchnatwr yn ceisio perlau teg, yr hwn wedi iddo gaffel un perl gwerthfawr a aeth ac y werthodd gymaint oll ac y feddau ac y prynodd. Mae hwnna'n ganol y damhegion yma, am yr efrau, am y pysgod, am y farn. Y sawl sydd heb weld gwerth y trysor yma, y perl mwyaf teg, Iesu Grist yw y sawl fydd yn cael ei gosod o'r neilltu. Ond am fendith hefyd, y sawl sydd wedi dod at Grist fydd yn cael ei weld yn rhagwyddoldeb. Ac felly mae yna obeth yma hefyd does. Mae'r darlun yma o'r perl a'r trysor. A mae Crist yw'r perl mwyaf gwerthfawr. Ar ymhlith y pysgod da, lle chi ddisgrifio, neu'r ymhlith y rai cyfiawn, fydd yr rhai sydd yn gweld, sydd wedi gweld fod Iesu Grist yn werthfawr. A mae fe yw'r trysor mwyaf gwerthfawr, mae fe yw'r perl i chi am werthu'r cyfan mwyn ei gael e. Dyna'r rhai fydd yn saff, dyna'r rhai fydd yn mynd i dragwyddoldeb gyda Crist, a ddim i farn, yr rhai sy'n pwyso ar Grist. Ac am deyrnas nefoedd, fydd o'i blaen nhw, tragwyddoldeb yn y nefoedd. Mae J.C. Ryle yn rhybuddio, mae'n dweud y geiriau yma, peidiwch pwyso ar aelodaeth, ar y ffaith eich bod yn y rhwyd, ond nid oes na beryg. Ar eich ffaith eich bod yn yr eglwys, yn cymryd rhan, achos gallwch chi ddal fod heb Iesu Grist. Mae'n mynd ymlaen i ddweud ceir merddiannau sydd wedi profi tywalliad y dyfroedd bedydd ac eto erioed wedi profi y golchi y nyfroedd y bywyd, ond nid oes na beryg o hynny. O, mae yna rai sydd o blaid bedydd plant a gyda bedydd oedolion a chrydunwyr. Mae naill neu'r llall yn beio'r llall ac yn cyhyddo un o'r llall o fod yn anghywir. Ond oedden oes na ferddyniau o fabiod, o fabanod sydd wedi bydyddio fel babanod fydd yn golledig. Wrth gwrs fydd yna, achos dyw bedydd ddim yn achub. Ond hefyd ymhlith yr oedolion. O, dwi ddim eisiau meddwl sawl un dwi wedi gweld sydd wedi bydyddio sydd erioed wedi dod at droed y groes. Ond maen nhw'n pwyso ar y ffaith bod nhw wedi bydyddio neu'n aelodau. Ond wrth gwrs mae'r rhaid cael eich bydyddio, mae e'n orchym, mae'r arglwydd wedi dweud, mae wedi dweud i chi wneud, mae'n rhaid ni fyddhau. Ond be mae Ryle yn dweud, peidiwch â phwyso ar fedydd, peidiwch â phwyso ar aelodaeth. Oedd e'n gyfarwydd o hyn, yn ei gyfnod e, yn ei eglwys e, oedd e'n gallu gweld yn y gynulleidfa anferth oedd o'i flaen e, oedd e'n gallu gweld, mae yna nifer ohonoch chi sydd yma o ran traddodiad, achos dyna be chi fod i wneud, ma'ch mam a'ch tad yn mynd â chi i'r capel, chi wedi cael eich bydyddio ac nawr i chi'n aelodau, ond ych chi'n golledig, chi erioed wedi dod at droed y groes. Mae Ryle yn mynd ymlaen yn dweud bod yna filoedd wedi bwyta bara ac yfed y gwyn wrth ddod wrth fwrdd y cymyn ac eto erioed wedi bwydo o Iesu Grist trwy ffydd. Sawl un sydd wedi cymeryd y cymyn. Sydd erioed wedi pwyso a bwydo ar Grist. Am gwestiwn, a ydych chi yn un o'r pysgod da, hynny yw yn un o'r eneidiau sydd wedi dod at Grist a phwyso'n llwyr arno fe? Dyna'r cwestiwn. Dyna le ni am orffen. Yn y dydd ofnadw hwnnw pan fydd y didoli'n digwydd, am le fyddwn ni? Pan dynnu'r yr hwyd i'r lan maes o law, ymhlith pa rai fyddwch chi, y rai fydd yn cael ei gosod o'r neilltu, neu rai fydd yn cael ei cadw. Yr rhai sydd yng Nghrist, neu rai sydd erioed wedi bod at droed y groes. Pa rhan o'r didoli y byddwch chi?
Mae'n driennus ydi, mae'r eglwys mor wan, ond mae'n wanach siwr o fod na beth ni hyn o'n gallu ystyried i feddwl yn yr oes hon. Ond beth i ni yn hefyd yn gwybod yw hyn, mae Duw yn sofran. A mae'n llawn drigaredd, a mae'r ffaith bod na rybydd yn cael ei roed heddi, yw fyna o beth bydd na rhywun yn gwrando, rhywun yn yr adeilad, ond yn sicr os yw na rhywun ar y rhyngrwyd yn gwrando. Efallai oedd yn arfer bod yma, falle'n gwrando o ysbryd nid o addoliad, ond cyn diwedd yr oedfa, efallai bydden nhw wedi cael ei siglo. Ac yn meddwl dwi wedi bod chwarae a chrefydd. Rhaid i fi ddod at Grist. Rhaid i mi bwyso arno ef a bod yn gyfiawn yng Nghrist. Beth yw'r her? Weledi fy'r hewch a chredwch tra bod cyfle. Tra bod yr hwyd fel betai. Allan yn y môr. Mae yna eglwys yn does. Mae yna eglwys weledig. Ac mae'r rhai yn fach fel ni, mae'r rhai yn anferth. Mae'r rhai sydd ddim yn pregethu'r efengil. Ond fe ddaw dydd lle bydd yna ddidoli. Ac y bydd rhai yn cael ei gosod o'r neilltu golledigedd tregwyddol, ond bydd yna rhai. A'r rhain fydd yr rhai sydd wedi dod at Grist ac yn pwyso ar Grist, sydd wedi edifyrhau o'i pechod. Yr rhai sydd wedi galw am drigaredd am ar Iesu wedi madden nhw'n llwyr. Rhai sydd yn teimlo'n frwnt, a mae Crist wedi golchi nhw'n wynach na'r era. Yr rhai sydd yn anobeithiol, ond rhai sydd wedi dod at Grist ac yn ffeindio'u cynlonau yn llenwi a gobaith, a sicrwydd, a chadernid pam bod nhw'n pwyso ar Grist ac arno fe yn unig. A'r rheini, yn y dydd ofnadw hwnnw, ac eto fydd yn ddydd arbennig i'r saint, fydd yn cael ei cadw a'i gosod yn barod i'r nefoedd. O, ble fyddwch chi arni? Do byddwch chi'n cymryd eich rhybydd cyn fod yn rhy hwyr. Dro chefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i rwyd a fwriwyd yn y môr, ac a gasglodd o bob rhyw beth. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ei rybuddion, yn diolch am ei ras, am ei gariad, am ei drigaredd, yn diolch am yr cyfle o'r newydd i eneidio i ddod i geisio'r sicrwydd hynny bod ni'n pwyso ar Iesu Grist ac arno ef yn unig. Tyrd gweithio ni'n plith unwaith eto yn y dyddiau yma. Gad i ni weld yr eglwys yn llawn, ond eto yn llawn o'r rhai sydd wedi dod at Grist. I ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 525. Oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. 525, gawn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.